paano ang tunay na pagkamuot sa sarong tao. Paguna ko dainaning mga tao na igwapa ning pagmakulog sa sarong araw ko. Pinadaba mo pag-abot mo, nagkaigwaning paglaw man sa kuyang buhay ngunya. Bakong araw kay to, salamat sa Diyos na ikatinao ipinamati ang pagkamuo. Dawa no arin, dai ka babayaan. Sa buhay ko, ang gabos biglang nabago, nagkaigwaning liwanag. Sa imo ako nakanood kung paano ang tunay na pagkamuo sa sarong tao. Paghuna ko dainaning mga tao na igwapa ning pagmakulog sa sarong araw ko. Pinadaba mo ako nakanood kung paano ang tunay na pagkamuot sa sarong tao. Paguna ko dainaning mga tao na igwapa ning pagmakulog sa sarong araw ko. Pinadaba mo abot mo, nagkaigwaning paglaw man sa kuyang buhay ngunya. Bakong araw kay to, salamat sa Diyos na ikatinao ipinamati ang pagkamuo. Dawa no arin, dai ka babayaan.
Ang gabos biglang nabago, nagkaigwaning liwanag. Sa imo ako nakanood kung paano ang tunay na pagkamuo sa sarong tawo. Paghuna ko, dainan ning mga tao na igwapa ning pagmakulo sa sarong araw ko. Pinadaba mo. Sa imo ako nakanood kung paano ang tunay na pagkamuo sa sarong tawo. Paguna ko, dainan ning mga tao na igwapa ning pagmakulo sa sarong araw ko. Pinadaba mo. Pag-abot mo, nagkaigwaning paglauman sa kuyang buhay niya. Bakong araw kay to. Salamat sa Diyos na ikatinao, ipinamati ang pagkamuo. Dawa no aring, dai ka babayaan. So mga ka-online, andito tayo ngayon sa boundary ng Tagas at Casuna, Tigaon, Camarines. So passable na siya. Passable na yung papuntang Casuna from Tagas, San Jose, Camarines. Ang gabos biglang nabago, nagkaigwaning liwanag. Sa imo ako nakanood kung paano ang tunay na pagkamuo sa sarong. Ayun mga ka-online, ang sarap mag-rides ngayon dito sa Tagas Boulevard. Napakaganda ng panahon.